Fathia Family. Siapa opening? 1, 2, 3 Ibu. Halo teman-teman, balik lagi di channel YouTube Fathia Fathia Family Official. Hari ini Bunda sama Fathia sama teman-teman yang lain mau mukbang nih teman-teman. Nih, tuh mukbangnya mie bon cabe level 15. Ayo teman-teman ikutin terus ya videonya. Kira-kira mereka bisa nggak ya ngabisin mie-nya? Jangan lupa di subscribe dan like ya teman-teman. Ayo sebelum makan kita baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo Fathia yang pimpin doanya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima rozaqana wa qina adzabannar. Amin. Makan. Mulai. 1, 1, 2, 3. Mie-nya level 15 teman-teman. Nyarinya juga gampang kok, belinya ada di supermarket terdekat yang di rumah kalian, ada di Alfamart, ada di Indomaret. Harganya cuma Rp5.000. Terus isinya juga banyak teman-teman. Tuh. Kalau yang suka pedas, rekomendasi banget nih, bisa nyobain nih teman-teman. Ya dong. Namanya Katia. Yang nggak bisa. Gimana rasanya, enak nggak? Pedas. Mantap. Mantap. Jujur sabu. Oh iya lupa. Bukan TikTok. Pedas banget. Hati gue. Fathia kuat gak Fathia? Kuat. Kita belum ada yang minum ya teman-teman. Kuat. Ini ya? Ini namanya apa ini? Susu beruang. Pedas. Habis. Tahan pedas ya semua. Jangan minum dulu. Kurang berdua. Jangan ambil itu. Jus nih. Itu semana. Oke, satu orang nyerah guys. Satu orang nyerah. Bu ujungnya kasih ya. Ayo Fathia nyerah juga teman-teman. Fathia udah nggak kuat. Angkat tangan yang gak nyerah. Angkat tangan teman-teman. Udah habis kan? Udah habis. Makanya nyerah. Mana? Rasanya mau nangis. Boleh. Cepet banget. Alhamdulillah. Makannya banyak. Alhamdulillah.
langsung itu. Aku tadi kan makannya langsung banyak banget. Duduk dong. Hai. Nungguin ya. Habis. Aduh. Habis ini challenge mukbang apa lagi ya, Bu? Habis ini challenge mukbang apa lagi? Mukbang Apa ya? nasi goreng. Hmm, Nih kita bikin nasi goreng. kayaknya mukbang level 1 juta. Akui. Kalau udah sampai berapa viewersnya? Level nabung. Kalau misalkan viewersnya banyak sampai 1000, Challenge pakui. kita mukbang keripik potato yang level 1 juta, guys. Waduh. Habis juga. Ayo Basita. Aku nyerah. Ayo dia. Aduh. Gini dulu, guys. Guys, aku pengen minum susu ber. Susu Nah. beruang. Imba. Susunya buat netralin teman-teman. Kalau aku air putih aku nggak bisa minum. Juga udah habis. Ntar perut aku Habis, gatal-gatal. bye banget. Susah guys. Apa? Nggak bisa. Yang nggak bisa boleh dibantu Bunda atau mamahnya. Terus aku apa? Mama? Sakit-sakit. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nggak pedas lagi ya. Nggak kenal itu. Nggak apa-apa ya lah. Aku kalau minum susu beruang aku nggak bisa. Gatal. Sampai ketemu di video selanjutnya, teman-teman. Dadah. Dadah.